Minu nimi on Allar Veelma ja täna räägin teile sellest, kuidas lahendada lihtsamaid ülesandeid silindri kohta. Silinder on pöördkeha, mis tekib ristkilüku pöörlemisel ümber ühe külje. Ja joonisel toimub see pöörlemine ümber külje H, mida me siis nimetame silindri kõrguseks, ning teine ristkilüku külg, mis on tähistatud joonisel R-iga, lõik R on selle silindri põhjaraadius. Parempoolsel joonisel on meil silindri pinnalaotus. Külgpind on ristkülik, mille üks külg on 2 pi r, sest see peab olema võrdne põhja ümbermõõduga, aga ringjoone pikkus on 2 pi r. Nii et 2 pi r tuleb meil korduda siis silindri kõrgusega h ja saamegi siis külgpindala 2 pi r h. Nii et põhjapindalaks on meil ringi pindala, pi r ruut. Külgpindala on võrdne siis ristküliku lähiskülgede korrutisega. See tähendab seda, et tulemuseks saame 2 pi korda r korda h. Täispindala on võrdne külgpindala ja kahe põhjapindala summaga. 2 pi r h pluss 2 pi r ruutu. Ja võttes siin 2 pi r sulgud ette, saame seda valemit natukene veel lihtsustada, nii et saame 2 pi r ja sulgudes h pluss r. Loomulikult neid valemeid ei tule mitte pähe tuupida, vaid täpselt nii, nagu me siin hetkel teeme, saab igal aja hetkel neid alati siis ise tuletada. Aga loomulikult võib ka seda lõptulemus siis peast teada. Ja silindri ruumala on siis põhjapindala ja kõrguse korrutisega võrdne. Täpselt nii, nagu varem õpitud kehade puhul, näiteks prismade puhul, püstprisma puhul, oli ka ruumala võrdne põhjapindala ja kõrguse korrutisega. Nii et saame siis ruumala on pi r ruut korda h. Ja vaatame, mis juhtub selle silindri ruumalaga, näiteks kui me raadiust põhjaraadiust suurendame kaks korda. Kuna ruumala valemis on raadiuse ruut, siis järelikult, nagu te isegi aru saate, ruumala suureneb neli korda. Ja selle teksti me paneme siin jutumärkidesse, kuna me ei räägime niiviisi, aga päris korrektne see kirjapilt loomulikult ei ole. Ja kui raadius näiteks meil väheneb kolm korda, siis ruumala väheneb 9 korda. Nii et selliseid lihtsad asju peab samuti teadma, kui on tegemist ülesannetega, kus siis uurimise objektiks on meil silinder. Mis juhtub nüüd pindalaga? Seda me vaatame juba siis järgnevates ülesannetes, et mis juhtub, kui suurendame kas siis kõrgust või raadiust. Ja asume lahendama esimest ülesannet. Silindri kõrgus on antud, põhjaraadius on samuti antud ning meie ülesandeks on leida põhjapindala, külgpindala, täispindala ja ruumala. Paneme kirja ülesande andmed. Leiame põhjapindala, külgpindala, täispindala ja ruumala.
Kuna meil on kõik vajalikud andmed antud, siis tegelikult piirneb meie ülesanne siin ainult arvutamisega, nii et midagi väga erilist me siin välja ise mõtlema ei pea. Ja leiame kõigepealt siis loomulikult põhjapindala. Kirjutame välja pindala valemi, ringi pindala. Ja kuna meil mõõtühikud on nüüd eelnevalt ära teisendatud, siis me nende teisendamisega enam vaeva nägema ei pea. Ja nende ülesannete puhul on nüüd kaks võimalust, et kas me jätame pi nii-öelda sisse või asendame pi tema lähisväärtusega. Ja tavaliselt võetakse siis selleks 3,14. Taskuarvutiga arvutades saame me mõnevõrra teissugused tulemused, kuna taskuarvutis on neid 10 kohti, siis piil tunduvalt rohkem, mitte 20 kohta, aga hulga rohkem. Nii et praegu me teeme siis, näitame mõlemalt võimalust, et kui me anname täpse vastuse, see tähendab seda, et vastuses on pi, või siis teine võimalus, nagu me juba ütlesime, et võib selle pi ka asendada tema lähisväärtusega, sel juhul loomulikult me saame siis ka ligikaudse vastuse. Nii et põhjapindal on kas 2,56 piid või siis ligikaudu 8 ruutdetsimeetrit. Ise asja on nüüd see, et kas me kirjutame ligikaudse võrdusemärgi või kirjutame tavalise võrdusemärgi, see siin suurt tähtsust hetkel ei oma. Külgpindala arvutamiseks kasutame siis külgpindala valemit 2πr korda h ja asendame jällegi kõik antud suurused siis selles valemis. Tulemuseks saame 3,84 pi ja ümardame siis selle ka ära kohe, et 12,1 ja ühikuks on jällegi meil ruutdetsimeeter, kuna meil on tegemist pindalaga. Asume nüüd täispindal arvutamise juurde ja kuna meil mingid erilisi tingimusi antud ei ole, näiteks kui öeldakse, et silinder on pealt lahtine, siis see tähendab seda, et meil on tegemist ainult siis ühe põhjaga, aga praegusel juhul on meil tavaline silinder, nii et kaks põhja pluss külgpind. Ja liites need arvud, mis meil on, saame me täispindala väärtuseks siis 8,96 pi ruutdetsimeetrit ja asendades pi tema lähisväärtusega saame tulemuseks 28,1 ruutdetsimeetrit. Ja märgime ka andmete juurde, et me oleme leidnud siis juba põhjapindala, külgpindala ja täispindala. Selline märkimine on hea selles mõttes, et kui ülesandes on vaja leida mitu erinevat suurust, siis võib
näiteks kas või eksamil eksami ärevuse tõttu kogemata mõni nendest suurustest leidmata jääda ja siis on pärast pahandus kui palju. Ja leiame nüüd siis ruumala põhjapindala korda kõrgus, PR ruut korda H. Ja leiame nii täpse kui ka ligikaudse väärtuse. Ja ühikuks on loomulikult nüüd kuubdetsimeeter, kuna tegemist on ju ruumalaga. Ja kirjutame ka vastuse, aga enne veel siis märgime ära, et me oleme leidnud ruumala. Ja paneme siis kirja korraliku vastuse. Nii et ka eksami töös, kui me sellised ülesanded lahendame, siis teeme ära kõik arvutused ja lõpuks fikseerime siis tulemused, nii et siis iga ülesanne lõpeb vastusega. Tekstülesande puhul loomulikult on see vastus täislausega, aga siin me võime lihtsalt välja kirjutada, et põhjapindala ja paneme kirja tulemuse 2,56 pi ruutdetsimeetrit, siis külgpindala, täispindala ja ruumala. Neid me siin enam hetkel välja ei kirjuta. Nii et vastuses on täpselt nii palju suurusi, kui palju meie käest küsiti. Vaatleme nüüd järgmist ülesannet. See on selline ülesanne, mille puhul tavaliselt kiputakse eksima. Nimelt tegemist on siis ühe ja sama ristkülikuga, aga see pannakse kahel erineval viisil pöörlema. Nii et näete, ristküliku küljed on 6 cm ja 8 cm ja kõigepealt pöörleb see ristkülik ümber pikema külje. Kui pöörlemine toimub ümber pikema külje, siis kõrguseks on 8 cm ja põhjaraadius 6 cm. Teisel juhul toimub see pöörlemine täpselt vastupidi, see tähendab, me paneme ristküliku pöörlema ümber lühema külje. Sel juhul pikem külg on põhjaraadiuseks ja lühem külg on selle silindri kõrguseks. Ja me kes tahetakse teada, kas tekkinud pöördkehade pindalad ja ruumalad tulevad võrdsed. Nii et tõenäoliselt olete juba tunnis sellised ülesanded lahendanud, aga vaatame siis korra üle. Ja kes ei tea, saab teada. Nii et tegemist on jällegi täiesti rutiinse arvutusega. Arvutame kõigepealt põhjapindala. Seejärel arvutame silindri külgpindala. Ja tulemuseks saame 96 pi ruut sentimeetrit. Siin me jätame kõik täpsed vastused, meil ei ole tarvis tulemusi ümardada. Me peame neid tulemusi lihtsalt pärast võrdlema. Täispindala arvutamiseks liidame kahe põhja pindala külgpindalaga. Ja tulemuseks saame 168 pi ruut sentimeetrit. On jäänud arvutada veel selle silindri ruumala. Põhjapindala korda kõrgus.
ja tulemuseks saame 288 pi kuupsentimeetrit. Hakkame nüüd arvutama siis teise silindri põhjapindala, külgpindala, täispindala, ruumala. Kuna nüüd sellel silindril on põhjaraadius suurem, siis loomulikult tuleb ka põhjapindala suurem. Aga sellest ei saa veel järeldada seda, et täispindala peaks olema erinevad. Need täispindalad võivad ikkagi olla samad. Aga mis juhtuma hakkab, seda kohe vaatame. Arvutame külgpindala. Ja tulemuseks saame 96 pi ruutsentimeetrit. Nüüd varsti saabubki tõehetk, kus me saame teada, kas siis nende silindrite pindalad on võrdsed või mitte. Kaks põhja kokku annavad meile 128 pi ruutsentimeetrit. Ja liites veel 96 pi ruutsentimeetrit. On väga selge juba, et selle teise silindri täispindala tuleb suurem. Nii et kui me nüüd võrdleme, näete, siis saame 168 pi ja 224 pi. Erinevus on märgatav. Arvutame nüüd ka ruumala. Ja selle silindri ruumala on 384 pi kuupsentimeetrit, nii et kui nüüd tähelepanelikult vaatate, siis näete, et teisel silindril on oluliselt suurem täispindala ja ka ruumala. Siin peitub ka mõningate kaupmeeste ärisaladus, kui te kaupluses vaatate, missugustes purkides või siis karpides müüakse näiteks lihakonserve ja kalakonserve, aga missugustes müüakse näiteks rohelisi herneid või maisi, et mida odavam on kaup, seda odavam tuleb, peab olema ka pakend, vastasel juhul seda lihtsalt ei osteta. Ja lihakonservi puhul, kuna lihakonserv on oluliselt kallim, siis võib ka pakendiks rohkem materjali kulutada ja meie käest rohkem raha küsida. Nii et näete, kui raadius on väike, aga kõrgus suur, siis pindala ja ruumala tulevad väiksemad võrreldes sellega, kui me pöörame selle riskülikku teistpidi. Ja iga ülesanne, nagu juba varem öeldudki, lõpeb jällegi vastusega. Ja kuna küsimus oli selline, et kas täispindalad ja ruumalad on võrdsed, siis loomulikult me vastame, et need ei ole võrdsed. Järgmine ülesanne on antud silindri kõrgus ja nüüd on asi tehtud veidi keerulisemaks, näete, ei ole antud mitte raadiust, vaid on öeldud, et raadius moodustab kõrgusest 80%. Et kes ei ole nüüd protsentarvutusega sina peal, ei oska seal mitte ühtegi mõistliku sammu teha, siis on häda selles mõttes käes, et näiteks eksamil jääb ülesanne lahendamata. Aga me tuletame asjad kohe meelde. Kui raadius on 80% mingist arvust, siis 1% on 1 sajandik tervikust ja 80% on 80 sajandiku ehk 0,8 osa sellest.
ja leiame siis põhjapindala, külgpindala, täispindala ja ruumala. Nii et näete, tegelikult see ülesanne on väga sarnane juba siin eespool lahendatud ülesannetega, aga väike nüanss oli, nimelt ei olnud antud teile põhjaraadiust, nii et see tuleb meil siin endal välja arvutada. Aga see tehe on enamusele teist jõukohane. Me peame 0,8 korrutama 1,2-ga. Ja tulemuseks saame 0,96 detsimeetrit. Ja nüüd leiame siis otsitavad suurused, et siin tasub jälgida ülesande lahendust. Vahepealsed kommentaarid ilmselt ei ole väga tarvilikud. Ja olemegi jõudnud oma arvutustega lõpuni. Näete, viimasena me leidsime siis selle silindri ruumaga. Ja kirjutame selle ülesande vastuse.
kuna näete, küsitakse põhjapindala, põhjapindal on 2,9 ruutdetsimeetrit. Aga nüüd pöörake tähelepanu ühe asjaolule, vaadake, põhjapindala puhul on meil kirja pandud ligikaudse võrdusemärk, aga teisel puhul on meil tavaline võrdusemärk ja siis ülesande lahenduse ühtsuse mõttes on hea, kui on kõik märgid ühesugused, nii et näiteks siis ka põhjapindala puhul oleks siis tark kasutada siin lihtsalt tavalist võrdusemärki või siis kõikidel juhtudel ligikaudse võrdusemärki. Nii et näete, vastuses me kirjutamegi juba siis tavalise võrdusemärgi, et ei kirjuta enam ligikaudset võrdust. Järgmises ülesandes on antud silindri kõrgus ja erinevalt eelmisest ülesandest ei ole mitte enam juttu siis näete põhjaraadiusest, vaid põhjaläbimõõdust. Aga põhjaläbimõõt ehk põhjadiameeter on võrdne kahe raadiusega. Nii et kogu erinevus võrreldes eelmise ülesandega ongi siis selles, et ei ole antud mitte põhjaraadius, vaid põhjaläbimõõt. Nii et alati, enne kui hakkame ülesannet lahendama, peame väga hoolikalt teksti lugema, et mitte teha väga rumalaid vigu lihtsalt, et loeme ekslikult diameetri asemel raadiuse või siis vastupidi ja loomulikult sel juhul kogu ülesande lahendus on meil vale. Nii et leiame jällegi põhjapindala, külgpindala, täispindala ja ruumala. Ja need, kes on nüüd neid varasemate ülesande lahenduse hästi hoolega jälginud, siis juba ilmselt teavad kõiki vajalike valemid juba peast, nii et ülesande lahenduse jälgimine on selles mõttes väga lihtne nüüd. Kõigepealt leiame siis põhjaläbimõõdu. Ja kuna see on 80% siis kõrgusest, siis täpselt nagu eelmise ülesande puhul saame siis, et tulemuseks on 0,96 detsimeetrit, aga see on siis nüüd põhjaläbimõõt. Raadius on pool sellest, nii et 0,96 tuleb siis kordada 0,5 või siis lihtsam on loomulikult jagada 2. Ja tulemuseks me saame siis, et põhjaraadius on siis 0,48 detsimeetrit. Kõik järgnev on juba teile tuttav. Kõigepealt leiame põhjapindala, ringi pindala valemit kasutades, nii et siis pi r root. Ja leiame ligikaudse väärtuse. Saame selleks 0,7 ruutdetsimeetrit. Nüüd arvutame külgpindala 2 πrh, nii et põhja ümbermõõt korda kõrgus. Üldiselt tasubki meelde jätta niiviisi, et külgpindala leidmiseks leiame põhja ümbermõõdu ja korrutame kõrgusega. Ja jällegi, nagu varem rääkisime, et me kasutame siis ühesuguseid märke, kas siis paneme siis võrdusmärgi või ligikaudse võrduse, nii et praegusel juhul on siin mõlemat varianti kasutatud, aga eksamitöös valige siis üks nendest. Oluline on see, et tehete vastused ei saa olla täpsemad, kui on teil algandmed. Nii et ei saa kirjutada näiteks 7 kohta peale koma,
noh , võtate tasku arvuti pealt vastuse ja kirjutate 7 kohta peale koma ja arvate , et seal on väga täpne vastus . Ei ole , tähendab , et numbrid tavaliselt peale koma alates teisest on täiesti mõttetud . Nii et me saime kätte nüüd täispindala . See on siis 5 ruutdetsimeetrit . Ja leiame selle silindri ruumala . Ja tulemuseks saame 0,9 kuupdetsimeetrit . Ja jällegi kirjutame siis välja vastuse . Nii et enne vaatame siis ära , et kas meil on kõik nõutud suurused leitud . Põhjapindala arvutasime , külgpindala on leitud . Samuti leidsime täispindala ja ka ruumala , nii et kõik , mida küsiti , nendele me oleme vastuse andnud . Ja nüüd on veel jäänud siis vastuse fikseerimine , nii et ikka peetakse heaks tavaks seda , kui me ülesande lõpus paneme kirja siis lõpptulemused , mis me siis arvutamise käigus saime . Ja neid meie siin praegu välja ei kirjuta .